Dek bansai pamenan diri, lengang badan dinan rami biarlah ibu hati dan tanggung, biarlah jauh dari nan kandung. Pane akanan malili mangaran tiang bapatakan de asun urang nang mangubi taniayo diriku dalam anjuran. Sarumpun sarumah gadalan, sakampung sapa sukuan, disinan dene cando tabuan, de amit itu di kandung badan, baragi si kain putih, cabinan pakaian diri, atah jubare jale kata sisi, mbak itulah untuknya badan, patui dibimbing nani iringkan nyato babuan balengakan biarlah diradan kasam di dado muju ko isu elok nan tasu. Pane akanan malili mangaran tiang dipatakan de asun urang nang mangubi taniayo diriku dalam anjuran. Sarumpun sarumah gadalan, sakampung sapa sukuan, disinan dene cando tabuan, de amit itu di kandungan badan, baragi si kain putih, cabinan pakaian diri,
akan jubare jale kata sisi ba itulah untuannya badan patut dibimbing nanti iringkan nyatu babuan balengakan biar diradang kasam di dado muju aku isu